Ar ôl codi tlws y cyngred am y chweched tymor yn olynol yn 2017, fe gafodd y seintiau dipyn o sioc ar ben wythnos agoriadol y tymor newydd. Shaw, at Taylor Fletcher, Caiola Bangor yn creu y lle, cyfle am y croesiad i fewn i'r cwrt! Arpaniad i gefn yr oed gan Braden Shaw! Mae yna le ar yr ochr bella gan Braden Shaw. Mae Taylor Fletcher yn y canol, mae Wall yna hefyd i fewn y daw y croesiad. Yn edrych am Taylor Fletcher! Oh, campus! Gary Taylor Fletcher. Wilson. That's Braden Shaw. Shaw sa gyfle mae'r ergyd. Oes wir Shaw! Oh, na chi chwipo gol! Gan Braden Shaw! Fel y pencampwyr, roedd na rwystredigaeth hefyd i'r newydd dyfodiad y Bari yn gêm fyw gynta'r tymor. Ar ôl mynd ar y blaen, cafodd tîm Gavin Chesterfield i nadur rhag ennill yn ei gêm gyntaf ers dychwelyd i'r brif adran oherwydd y gol ddadleuol hon. O, mae'n gic dda! Mae di mynd fewn off y postyn, ydy hi! Norte, ydy hwnna'n mynd i gael ei hoi, ydy mai! Ddothiodd ar y golwr, allan erbyn y postyn, mae wedi mynd mewn! Ond roedd hi'n dechrau rhagorol i'r tymor i Landudno, ddringodd i frig y tabl ar ôl ennill i 3 gêm agoriadol heb ildio ar 1 gol, Ciro Caerfyrddin, Aberystwyth ac yna Cei Cona.